صل وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "لا يكمل إيمان عبد حتى يكون فيه ثلاث خصال. إذا غضب لم يخرجه غضبه عن الحق، وإذا رضي لم يدخله رضاه في باطل، وإذا قدر لم يتناول ما ليس منه." Artinya, tidak sempurna iman seseorang sehingga ada padanya tiga perkara. Satu, apabila ia marah, niscaya marahnya itu tidak mengeluarkannya dari kebenaran. Marah, ayo ja marah. Karena itu manusiawi. Orang kada marah itu kada manusia. Kada manusia. Marah itu disuruh dalam kadang-kadang, dilarang kadang-kadang. Tapi kalaupun marah, jangan sampai marah itu mengeluarkan dari kebenaran. Kaya apa marah nang mengeluarkan dari kebenaran itu? Satu, marah yang berakibat dendam. Dendam. Satu itu. Yang kedua, marah yang berakibat kedengkian. Inya sarik lawan orang itu, lalu inya dendam. Nah, ini sudah liwat ngarannya, kaliwatan itu. Orang mukmin itu pemarah, jar Nabi. Pemarah, tapi cepat jua ridhanya. Pemarah tu orang, sifat orang beriman, tapi cepat marah, cepat ridha. Dan kalau marah, marahnya itu kada mengeluarkan dari jalur yang benar. Dendam, dengki, nah, gibah, begitu sudah sarik lawan itu, mau menyambati ha. Nah, dahulu lagi bakawan, silip menyembunyiakan keburukannya. Begitu sudah sarik, lalu diungkai semuaan keburukannya. Nah, ini marah nang mengeluarkan inya dari kebenaran ngarannya. Istihqar, mahinakan jadinya. Izharu sirrih, membuka rahasianya. Waktu kita kada sarik, kita simpan rahasianya. Imbah kita sarik lawan orang itu, kita buka rahasia-rahasia. Nah, ini marah nang mengeluarkan. Memutuskan hubungan, qat'us silah, memutuskan hubungan, baik hubungan sadakah, baik hubungan apa, diputus. Lagi kita katuju lawan orang tu, kita bantu, nah, tiap bulan. Sudah kita sarik, diampihi semuaan. Ini orang kada beiman sempurna ngarannya itu. Itu banyak itu kita, dan itu umumnya orang manusia. Manusia umum macam itu, bilanya katuju dibantunya habis-habisan, bila sudah kada katuju lagi, nang ada gin diambilnya salahnya. Dan ini manusiawi, manusiawi kaya itu. Sifat manusia. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu pun pernah demikian. Beliau ini ada membantu sahabat, beberapa orang sahabat nang miskin. Nah, miskin dibantu oleh Abu Bakar tiap hari, tiap minggu dibantu, diberi makan, diberi duit, di apa. Abu Bakar sugih, dibantu. Sakalinya nang dibantu-bantu oleh Abu Bakar Siddiq ini menyebarkan isu, nah, menyebarkan gosip bahwa Siti Aisyah itu bepacaran. Nah, maka Aisyah ini kan bini Nabi, anak oleh Abu Bakar Siddiq. Ini menebarkan gosip Aisyah bini Nabi bapacaran lawan sahabat. Sakit hati Aisyah padahakan bapacaran bini Nabi. Diselidiki Abu Bakar, siapa nang menyebarkan berita nih? Oh, ternyata urang hari-hari dibantu sakalinya, nang dibari makan nih. Abu Bakar marah. Jar Abu Bakar, ikam mulai sekarang putus bantuan, kadada lagi. Ditegur oleh Allah, langsung Quran menurunkan ayat, jangan macam itu Abu Bakar. Nah, artinya kalau marah tuh marah, tapi jangan sampai memutus bantuan kepada orang yang dimarahi. Nah, ini contohnya. Marah, ayu ja marah, cuma nang biasa tetap jalan. Kebaikan kita tetap jalan, jangan semuaan diambili itu. Nang rugi siapa? Bukan nang dibantu nang rugi, kada. Nang marah ini nang rugi. Nang kada dibantu tu kadada ruginya inya. Inya ada ja bisi Allah Ta'ala nang bantu inya. Kita nang ini nang rugi, nang marah, nang memutus bantuan ini nang rugi, bukan nang dibantu nang rugi. Nang dibantu ada ja, Tuhan maulahakan nang lain pulang jalannya di mana kaina. Pokoknya orang tu kada akan mati kalau kada sampai habis umurnya. Nang kita bantu kah nang kada kah, kada jadi masalah itu. Nah, kita nang rugi itu menunjukkan bahwa kita ini punya iman nang kada sempurna, nang kada bagus lagi imannya itu. Marah, marah, ayu marah, tapi jangan sampai keluar dari yang benar. Jangan sampai keluar, jangan sampai dendam, jangan sampai dengki, jangan sampai menyambati, jangan sampai menghinakan, jangan sampai membuka rahasia. Nah, ini penyakit jua, ini penyakit orang-orang sugih, penyakit orang-orang pejabat. Bila sarik lawan anak buah, dipindah ke hutan belantara sana bagawi umpamanya. Nah, itu. Apabila ia marah, niscaya marahnya itu tidak mengeluarkannya dari kebenaran. Yang kedua, apabila ia ridha, niscaya ridhanya tidak memasukkannya dalam kebatilan. Senang kepada makhluk, senang kepada manusia, terpuji, bagus. Tapi kesenangan kita kepada makhluk itu jangan sampai membuat kita ini batil, membuat kita ini dosa. Kakatujuan lawan urang nitu nah kita, kasusukaan lawan urang nitu, kacicintaan lawan urang nitu, sehingga urang itu babuat salah, kita ya tu kada handak managur. Nah, takutan kalu tasinggung kena inya, takutan kalu inya kena sarik lawan aku, takutan kena kalu inya kada mahirani aku lagi, kasasayangan lawan urang nitu. Padahal urang tu banyak gawiannya nang salah-salah. Nang kita tahu bujur, kita kada hakun managur. Kanapa? Karena kasayangan lawan inya nitu nah. Nah, itu sayang nang mengeluarkan dari kebenaran. Sayang lawan makhluk tu disuruh, cinta kepada makhluk tu disuruh, tapi jangan sampai membawa kita kepada kebatilan. Nah. Wa idza radiya lam yudkhilhu ridha fi batilin. Yang ketiga, apabila ia mampu berkuasa, niscaya ia tidak mengambil sesuatu yang tidak menjadi haknya. Nah, kalau inya punya kekuasaan, orang nang sempurna iman nih, dia kada akan mengambil sesuatu yang bukan haknya. Nah, kan orang bakuasa ini nyaman maambil itu, ambil ini, orang kada hakun ditangkapnya, orang kada hakun dipaksanya, munnya handak. Orang bakuasa, orang bakuasa bilanya handak, nya mudah banar itu, nang pun orang kada dikarasinya. Nah, orang nang sempurna iman bila berkuasa, dia kada akan mengambil sesuatu yang bukan haknya. Tersebut pada hadis yang lain, "Tsalatsun man utiyahunna faqad utiya mitsla ma utiya ala Daud, al-adlu fir ridha wal ghadab, wal qasdu fil ghina wal faqr, wa khasyatullah fis sirri wal alaniyah." Artinya, tiga perkara, barang siapa yang diberi tiga perkara itu, maka sungguh ia telah diberi seperti apa yang telah diberikan Allah kepada keluarga Daud alaihissalam, yaitu adil pada waktu ridha dan pada waktu marah. Adil. Kadang-kadang kita dalam keadaan ridha itu membuat kita miring, nah, kepada orang yang kita ridai itu. Nah, bila mana kita kadang-kadang marah, nah, kita sudah kada bersikap adil lagi dengan orang yang kita marah itu. Nah, ini sesuatu nang berlawanan dengan kesempurnaan iman. Artinya orang yang iman sempurna itu, walaupun dia marah kepada seseorang, tapi kada lepas dari adil. Walaupun dia ridha kepada seseorang, tapi kada lepas daripada adil. Adil itu apa artinya? Ya, jalan yang lurus. Jalan yang lurus. Apa, al-adlu fir ridha wal ghadab. Yaitu adil pada waktu ridha dan pada waktu marah. Nah, itu sesuatu nang sulit jua, nang berlawanan dengan nafsu, berlawanan dengan nafsu. Nafsu kita nih, bilanya kita marah tuh lalu handak menyiksa orang aja. Nah, bila kita katuju lalu handak maambung orangnya aja. Nah, itu nang berlawanan, nang musti dilatih, dididik bujur-bujur melurusakan nafsu nih supaya kita stabil. Nah, stabil marah kita stabil, kita senang stabil jua. Kada sampai menyimpang dari aturan agama. Itu perlu latihan-latihan maka. Mun kita biarakan haja nafsu kita ya kaya itu pang sampai mati sudah. Mun kita biarakan kada dilatih-latih sampai mati ya kaya itu. Bila kita katuju lawan urang tu, nah, habis-habisan lah kita puji. Bila kita muar, habis-habisan lah kita cela, kita sakiti. Nah, itu bila kita kada didik nafsu ya macam itu. Harus dilatih, maka kada kawa kada dilatih itu. Kita bahadapan hari ini lawan orang nang membuat kita senang. Nah, kita hari ini bahadapan dengan orang yang membuat kita senang. Kita ingat, nah, aku harus adil bahadapan orang seperti ini. Jangan sampai aku tergelincir, nah, menghadapi orang yang menyenangkan aku. Nah, satu jam berikutnya datang orang nang maulah kita pusing kepala. Datang orang nang membuat kita marah. Nah, lalu kita ingat, nah, ini aku ini musti adil menghadapi orang seperti, jangan sampai aku keluar dari jalan agama. Bila kada dikontrol macam itu, kada kawa, kada mau jadi inya. Kalau pang jadi, langsung jadi, kada mau. Nah. Jadi agama itu kada menuntut kita memberi lebih kepada orang yang kita senangi, memberi kurang kepada orang yang kita marahi. Agama kada maajar itu. Kita boleh memberi lebih kalau itu orang lebih dicintai Allah. Boleh kita memberi kurang, bahkan kada memberi kalau itu orang memang musuhnya Allah. Ukurannya di situ. Bukan ukuran nafsu kita, kada. Ni orang ni katuju lawan orang ni aku nah. Orang ni aku kada katuju lalu gawiannya, maulah aku sarik haja rajin. Nah, kalau kita ada duit 2000, bagi 1000 saurang. Bagi 1000 saurang. Nah, itu ngarannya adil dalam ridha dan marah. Tapi kalau ini urang nang ku katuju, ini orangnya memang saleh orangnya, ahli ibadah, ahli takwa. Nang aku muar memang orangnya kada baik jua, orangnya memang fasik. Nah, itu ayu ja dipotong. Ini tahan 2000, ini 500 saja dibari, kada apa-apa nih itu. Tapi ukurannya bukan senang marahnya kita, nafsu, kada, tapi ukurannya adalah ukuran Allah Ta'ala. Nah, itu artinya ridha ini. Yang kedua, sederhana pada waktu kaya dan miskin. Nah, sederhana pada waktu kaya dan miskin, artinya penampilannya kada babida jauh antara inya waktu sugih lawan inya bangkrut, kaya itu haja jua. Waktu inya sugih, penampilannya kada glamor. Waktu inya miskin, penampilannya kada pina berubusan, kada. Tapi sederhana. Waktu inya kaya, penampilannya sederhana. Waktu inya miskin pun, kada memiskin-miskinkan dirinya, minta kasihani urang, kada jua. Yang ketiga, takut kepada Allah pada waktu sunyi dan terang-terangan. Di rumah saurangan tetap takut kepada Allah. Di pasar tetap takut kepada Allah. Di mana pun takut kepada Allah itu kada berubah oleh keadaan, oleh tempat. Maka inilah syarat-syarat yang diterangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk orang-orang yang mempunyai iman.